Arrivé au terminus, je restai finalement à l'air libre et marchai vers l'East River. Je décidai de rentrer à Manhattan par le Brooklyn Bridge. Comme à l'accoutumée, je me perdis dans le fouillis des rues sans issue, terrain vague jonché d'ordures et accès compliqué à la bretelle qui menait vers la voie rapide Brooklyn-Queens. J'arrivai enfin aux escaliers et entamai les premiers mètres de la traversée. Le soleil de fin d'après-midi adoucissait les arrêts de la skyline et lançait des étincelles dans l'eau. J'étais sujet au vertige, mais ne pouvais m'empêcher de m'approcher du grillage de protection pour regarder en bas. Sous la voie piétonne, les voitures faisaient résonner le tac-tac-tac des joints du revêtement de la chaussée. Au passage du métro, au niveau inférieur, on sentait la passerelle vibrer. Le trajet était court et long à la fois. Je m'arrêtais au milieu, m'appuyais sur le rebord, côté sud. Je distinguais de loin la dentelle fragile du Verrazzano. Il semblait flotter dans l'azur. Je plongeais mon regard dans l'eau verte, barrée des sillons d'écume que traçaient bateaux et ferries. Quelques années après mon arrivée à New York, j'étais venue là, au milieu d'une nuit triste et avinée, et j'avais trouvé, en un moment blanc et sec d'émotion, que c'était l'endroit parfait pour mourir. Concrètement, on ne pouvait pas se rater, et puis la dernière vision, une fois la brèche repérée, l'ultime image qui s'imprimerait à jamais sur la rétine, New York nocturne et ses millions d'éclats, composerait un linceul grandiose avant l'obscurité éternelle. Le soir, on ne distinguait plus derrière ce décor de royaume féerique la misère, la crasse, la violence. La beauté me faisait de nouveau oublier les angoisses et les doutes qui me torturaient souvent au crépuscule. J'étais euphorique et malheureux, plein d'espoir et sans illusion. J'oscillais entre les deux plateaux d'une balance intraitable dont j'étais le seul maître inconstant. La tentation de sauter m'avait pris comme un élan amoureux, et j'avais décidé de ne plus revenir sur le pont avant longtemps. J'avais rebroussé chemin en courant presque, croisant des couples enlacés, des clochards ou des solitaires comme moi, insomniaques et suicidaires, ou qui venaient sur le pont comme on va au spectacle, pour admirer la ville, afin de l'aimer encore plus, pour se donner le courage et l'envie de repartir, le lendemain, à son travail, ses études, à ses tâches d'esclave, avec en fond d'imaginaire la magnificence d'une ville étoilée et la fierté d'en être l'une des minuscules planètes. Je marchais d'un bon pas. J'atteignais le dernier tiers du pont quand le soleil se cacha derrière la masse de la ville. L'ombre soudaine me cueillit comme un poing.